Jadymy! Witōm wszyskich, witōm wos piyknie, witōm wos jŏ, Paweł Polok, witōm wos cołkŏ ekipa Listy Szlagierōw po ślōnsku, witōm wos we czwortek. No właśnie, jedna babka do nos zadzwōniła, takŏ paniczka, pedziała, że zawsze gŏdōmy, że środa to je torg w Rybniku, a ôna pada, a we czwortek je w Wodzisławiu, ale niy wiym, czy to je prŏwda. Je to prŏwda? Piszcie do nos. kontakt@listaszlagierow.pl, pod spodym tego maila widzicie, i piszcie do nos, czy to je prŏwda, abo kaj jeszcze je torg we czwortek, bo torg to je takŏ fajnŏ ślōnskŏ rzecz. A jak gŏdōmy ô Ślōnsku, to piyrszy ślōnski szlagier już wlazuje na ekran. Biesiada zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz jo wola te ślōnskie klimaty. Chlyb z tustym, muzyka i wio. Tu kożdy sie zno na gębie, banana mo, banana mo, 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 banana mo, mo, mo. Ślōnskie klimaty to jest to, to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Kożdy tu, tak jak jo, na gębie banana dzisiaj mo, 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 banana mo, mo, mo. Biesiada zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Nieważne, czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tancbudzie przygrywo kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu kożdy sie zno na gębie, banana mo, banana mo, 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 banana mo, mo, mo. Ślōnskie klimaty to jest to, to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Kożdy tu, tak jak jo, na gębie banana dzisiaj mo, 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 banana mo, mo, mo. Biesiada to ślōnsko biesiada. Nojlepszo muzyka i śpiyw. Tu spotkosz za stołym sōmsiada. Nie jedyn wypijesz z nim bir. Tu kożdy sie zno na gębie, banana mo, banana mo, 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 banana mo, mo, mo. Ślōnskie klimaty to jest to, to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Kożdy tu, tak jak jo, na gębie banana dzisiaj mo, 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 banana mo, mo, mo. Ślōnskie klimaty to jest to, to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Kożdy tu, tak jak jo, na gębie banana dzisiaj mo. I lecymy dalij, zaglōndōmy na drugõ dzisiejszõ propozycyjõ. Uwaga, uwaga, już jã puszczōmy i zarŏzki wōm coś powiym. Drodzy Rostomili, chcã ôznajmić wszyskim wōm, że nojwiynkszym skarbym świata to mieć wnuczka, dziadkiym być. Jŏ kupiōł na jij punkcie takõ małõ blōndyneczkã, takie słodkie mŏ usteczka, niebieskie ôczynta, a na imiã Karolinka. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Starsi ludzie mi przekŏzali, co historyjŏ gŏdŏ nōm, że jŏ niy dziadek, a mōnż babci, ale wcale mi to wadzi. Jŏ żech zawsze woloł dziołszka, a gŏdajōm, że to je błōnd. Niy ma podtrzimaniŏ rodu, a niy wiym, po co jŏ to smola gŏdōm wōm. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och, Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kochōm cie. Och, Karolciu, Karolinko, niech aniołek stróż cię chroni, byś szczęśliwa była w życiu. Tego życzy tobie dziadzia. Drugŏ propozycyjŏ za nami. Pamiyntejcie, to żech mioł pedzieć, że wszyjske nasze propozycyje, wszyjske podsumowania mocie na naszyj strōnie internetowyj www.listaszlagierow.pl. Tam sōm ôdnośniki do Facebooka, do YouTube'a, właśnie tam na YouTubie mogecie na to zaglōndać, tam tyż sklepik internetowy, a fto niy lubi sklepikōw internetowych, to mŏ wszyjsko w Szkolaku w Rybniku. Tam w Szkolaku w Rybniku na Kościelnyj dwa wielki sztandy ze ślōnskimi szlagierami. A fto by sie niy wybiyroł do Szkolaka do Rybnika, bo niy mŏ czasu, abo możliwości, abo ôchoty jechać, to jak ôbejrzi trzeciŏ propozycyjŏ, sie dowie, co zrobić, żeby ta płyta do niego przijechała. Dziwujōm sie ludkowie, fest ôbgadujōm mie. To sie niy mieści w gowie, ôn robi to, co chce. Po co na dachu siedzi? Za czym rozglōndo sie? Jo śmieja sie w ôdpowiedzi, bo kochōm ślōnskõ wieś. Wyleza sie na dach, sam bliżyj nieba mōm. Tu inaczyj płynie czas. Wyleza sie na dach, stōnd widza to, co znōm. Pola, stawy, łōnki. sie na dach, niykiedy chca być sōm. I na słōńcu leża sie. Nic niy ruszy mie, bo pody mnōm je mōj dōm. Wyleza sie na dach, kej chca być sōm. Kokot mie rano budzi, pośpiywać mu sie chce. Ôn lepszy je jak budzik, szczeruje czasym mie. Niywiela sam żyje ludzi, wszyscy tu znajōm sie. Niykiedy sie trocha nudzi, to nic, jo kochōm wieś. Wyleza sie na dach, sam bliżyj nieba mōm. Tu inaczyj płynie czas. Wyleza sie na dach, stōnd widza to, co znōm. Pola, stawy, łōnki i las. Wyleza sie na dach, niykiedy chca być sōm. I na słōńcu leża sie. Nic niy ruszy mie, bo pody mnōm je mōj dōm. Wyleza sie na dach, kej chca być sōm. Wyleza sie na dach, kej chca być sōm. Ôbejrzeli my trzeci szlagier i miołech pedzieć, co zrobić, żeby płyta do wos przijechała. No bardzo proste, zadzwōnić 789 099 111. Numer telefōnu 789 099 111. Dzwōńcie, zamōwcie płyta, my jōm do wos wyślymy. A terozki zaglōndōmy dalij na czwortõ propozycyjõ. Ktoś próbuje wciskać zbędny stary kit, że reklamy to nojlepszy dzisiej hit. Tak próbują zniszczyć cołkie piękno w nos. Ino czy my im sie dōmy? Ktoś próbuje szybko zmienić nasze ja, a my na to krótko wszystkim ha, ha, ha. Nie ma mowy, nie ma szans i zbędnych słów. My miłości nauczyni. Razem tak wokoło wszyscy się radujmy. Świat niech kręci swoje, my się nie przejmujmy. Od nas dziś zależy przyszłość tego świata. Bez nas nic nie zrobią przez najbliższe lata. Może kiedyś właśnie zawiruje świat. Chcemy w zgodzie przeżyć piękno razem tak. Nie w przemocy, w żadnym stresie, bagnie tyż, kere ciągle nam fundują. Piękno, miłość wciąż na pewno mieszko w nos. Trza nōm znaleźć ino jej magiczną moc i powiedzieć wszystkim krótkie słowa nie. My miłości nauczyni. Razem tak wokoło wszyscy się radujmy. Świat niech kręci swoje, my się nie przejmujmy. Od nas dziś zależy przyszłość tego świata. Bez nas nic nie zrobią przez najbliższe lata. Razem tak wokoło wszyscy się radujmy. Świat niech kręci swoje, my się nie przejmujmy. Od nas dziś zależy przyszłość tego świata. Bez nas nic nie zrobią przez najbliższe lata. ciebie w stronę takiej ciszy. Mōm jedna nadzieja, że jã ktoś usłyszy. Każdy ma dziś prawo, żeby być szczęśliwym. Nikt z nas już nie może tego nigdy zmienić. Razem tak wokoło wszyscy się radujmy. Świat niech kręci swoje, my się nie przejmujmy. Od nas dziś zależy przyszłość tego świata. Bez nas nic nie zrobią przez najbliższe lata. Razem tak wokoło wszyscy się radujmy. Świat niech kręci swoje, my się nie przejmujmy. Od nas dziś zależy przyszłość tego świata. Bez nas nic nie zrobią przez najbliższe lata. Piōntka, sōm my przi piōntym szlagierze, zaglōndōmy, cōż tyż to bydzie za pieśniczka. Ucieka nam życie, przybywa nam lat. Córka już dorosła, ożenił się brat. A mi się wciąż zdaje, że stanął nam czas. Nie przemija wcale to coś, co jest w nas. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Kolejna impreza, życzenia sto lat. Od żony dla męża, uściski śle brat. Jeszcze jeden toast i już jest radośnie. Dziś każdy ma gest i tańczą już goście. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Nie wszystko mi czasem wychodzi, jak chcę, lecz zawsze wciąż razem, bo samotnie źle. Usiądźmy przy stole i cieszmy się sobą, że ty jesteś ze mną, ja mogę być z tobą. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas. Umieć być szczęśliwym z tego, co się ma. Ludziom być życzliwym, serce swe im dać. Cieszyć z każdej chwili, przeżyć własny czas. By ludzie byli mili, by to coś było w nas.